U le nau hna, tuzing caan ah Pathian bia ruahṭi ding kan sawm hna. Bawipa min nan kut kan tlaih hna. Johan a ngan 13 a hme 17 hi ruahṭi ding ka duh, ka van rel ta lai. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Biatak kan timi hi a hmasa bik ah a sullam zeidah a si ti kan chim tikah thil tampi a sawhmi a um ve. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan chimhmi a muru cu kan Bawipa Jesuh Khrih theih le hngalh kha biatak cu a si a ti. Le cu biatak cu a theih lawng theih si loin a hngalh lawng hngalh si loin nunpi a herh hrimhrim ti kha a kan cawnpiak. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi kha biatak a si. Fapa Jesuh Khrih cu cawrawinak kuang ah a chuak i kan lakah khua a sa timi kha biatak a si. Cu Fapa Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a si. Misual mi vialte a kan khamhtu, vulei mi vialte zungzal thihnak le zungzal hrum-ainak chungin zungzal nunnak ah a kan kalpitu Fapa Jesuh Khrih a si timi kha biatak a si. Cahcun kha biatak kha nunpi u sih kan ti tikah pakhatnak ah biatak a simi Jesuh Khrih zumh kha pakhatnak ah kan i thim zungzal ding a si. Nihin ni tiang zongah Jesuh Khrih na zumhnak a fiang rih lomi kan um ahcun, Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah a fiang lomi kan um sual ahcun, tuzan tuzing caan hi fian caan le zumh caan le cohlan caan a si. Jesuh Khrih cu Pathian fa a si ti hngalh lawng kha a za lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah Jesuh a fapa a kan pek timi lawng kha a za lo. Khakha nai lak i na zumh ve hrimhrim kha biatak nunpi kan timi cu a si. Pahnihnak ah cu biatak na zumhmi nai lakmi cu na chungah a mawngtu a si hau. Kannih cu mi vanṭha kan si. Baibal cahlun i mi hna zong in mi vanṭha deuh kan si. Zumlotu nak zong in mi vanṭha deuh kan sinak cu Fapa Jesuh Khrih kan zumh i cu kan zumhnak tette caah cun cunglei kan Pa kan Pathian nih a Thiang Thlarau in a kan khenh chihmi hmelchunhnak a kan pekmi hi a si. Cucaah cun Thiang Thlarau in hmelchunhnak a kan pekmi hi biatak nunpinak ah a muru cu a si. Zeicahtiah cun nuntharnak kan timi cu Khrih chung i kan hung um ah khan ai thok i cu nuntharnak cu Thiang Thlarau bawmhnak thawng lawnglawng in nun khawh a si. Nangmah le keimah nih vawlei nun kan va nunpi dingmi le taksa sawhsawh i kan nunpi khawhmi phun a si lo. Thiang Thlarau bawmhnak sawm buin kan nun dingmi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan hon zumh le cangka in kan nunmi kha Thiang Thlarau ukmi nun a si. Cu Thiang Thlarau ukmi nun cu khuaruahhar in kan thawhkan kan ih tiang kan nunnak a kan tlaitu a si awk a si. Cucu biatak nunpi kan timi si. Biatak nunpi hi a chim ahcun kan thiam ngai men lai. Cun a theih ahcun kan thiam ngai men lai. A hngalh ahcun kan thei ngai men lai. Sihmanhsehlaw nunpinak ahcun kanmah nih kan nunpi khawhmi si lo. Thiang Thlarau lawnglawng nih a kan bawmhmi kan nunpi khawh dingmi a si. Cucaah cun biatak nunpi u a kan ti tikah hin cu biatak nunpi khotu Thiang Thlarau kan sawm pengmi kha a rak biapi tuknak a si. Ulenau hna, nihin i na nun ka nun kha cuan hmanh law, tuzing na nun zong kha van cuan hmanh law, nihin chun na nun zong kha cuan hmanh law, nangmah nih khuakhannak tampi na neih men lai, nangmah nih tuaktannak tampi na neih men lai, nangmah nih schedule tampi na suai men lai nain kha vialte a tlam a tlinter khotu cu Thiang Thlarau a kan pekmi a si. Nunpi khotu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cucaah cun pei Pathian bia nih minung nih khua cu ning khan ko sihmanhsehlaw donghnak bia ngeitu cu Bawipa a si a ti kha. Cucaah kan nunnak dihlak ah hin u le nau hna, biatak kan theihmi hi a nunpi khotu Thiang Thlarau kan i sawm i kan nun ve hrimhrim kha a rak biapi tuk. Cu lila zong cu Thiang Thlarau sawm bu i kan nunmi lila zong cu biatak cu a si hoi. Cucaah cun ulanau hna, biatak kan theih i kan nunpi tikah hin khuaruahhar in kan nunnak ah a um i cucu a hmelchunh tampi a um nain pahnih tein ka chim lai. Pakhatnak cu cuti Thiang Thlarau sawm bu i na nun tikah khan ralṭhatnak kan nei, chunglei ralṭhatnak kan nei. Voi tampi cu kan ral a chia, kan thin a phang, thil dang thil dang thil tampi kan ton tikah kan thin a phang tawn. Sihmanhsehlaw cu chung te ah Thiang Thlarau kan sawm tikah khuaruahhar in ralṭhatnak a kan pek, lungdaihnak a kan pek, hnangamnak a kan pek i zaangdam tein felfai te ṭung i zaangdam tein thil kha a kan tonpi. Paul nih a ti bantukin ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh ko hna a timi te khi a si. Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan tuah khawhmi lawngte a si. Pahnihnak, a donghnak ah ka chim duhmi cu cu Thiang Thlarau i na nun i Thiang Thlarau na um tikah khan na zenh tukmi thil zong kha tuah ngamnak, ton ngamnak kan nei. Voi tampi cu kanmah hruangkulh chungah khin ṭhut kan duh deuh. Kanmah i kan saremnak ah khin ṭhut kan duh deuh. Kanmah i kan i ziaknak ah khin tlonlen le cawlcangh kan duh deuh. A nuamh zong a nuam deuh, vawlei mit ahcun a tlam zong a tling deuhmi a lo. Sihmanhsehlaw voi tampi cu kan seremnak pin lei, kan hruang kulh pin lei ah khin kan chuah a hau. Cu chuah khawhnak a kan petu cu Thiang Thlarau a si. Chuah ngamnak a kan petu zong Thiang Thlarau a si. Na zenh tukmi thil aan tlamtlinhter khotu cu Thiang Thlarau a si. Kan ṭih tukmi thil zong a kan tonter ngamtu cu Thiang Thlarau a si. Voi tampi cu minung nih cun hrial kan duh. Kan ṭihmi si ah, a harmi si ah, thil dang kan duh lomi si ah hrial kan duh. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun hihi cu a herh a timi cu amah nih a kan tonpi, hrial loin a kan tonpi, a kan tonpi pinah a kan teipi. Cu ton khawhnak le lonh khawhnak thazaang kha a kan petu cu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun nihin ah u le nau hna, biatak timi Pathian Fapa Jesuh Khrih kan cohlannak in kan hmuhmi Thiang Thlarau ṭhawnnak i kan cawl kan canghnak i nifate kan nun ah lang zungzal ko seh. Nihin na nun hrimhrim ka nun hrimhrim ah kan lang sehlaw kan bia kan hlan cun phundang pi kan chim men ko lai nain kan nun hrimhrim ah a langhnak kha nifa tein lang zungzal ko seh. Cucu a bia fiang tein a kan kamh zungzal mi a si. Cucu a tak in Thiang Thlarau nih a langhter zungzal mi kan nunnak ah ai lang zungzal mi thil a si. Cu ti kan tuah tikah ruah lo pi in amah tlamtlinnak kha kanmah hmangin kan hmuh i Bawipa nih sunparnak a co zungzal. Cucaah cun pei atu i kan relmi kha zoh hmanh law atu cu hi biatak hi nan hngalh cang, nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Kan nunpi taktak ahcun zeitluk in dah kan i lawmh lai. U le nau hna, biatak hi a hngalmi si ko u sih. Cu kan hngalhmi cu Thiang Thlarau bawmhnak thawngin nunpi ko u sih timi hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna si. Ngaitu, chimtu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.